fel cyfleu gwbl i ddangos i ddoniau a trenu am hynny achos mae'r bel yn dyn ôl ond diwansawdd y meddiant ddim mor dda bydd diwansawdd y meddiant Pontypridd pob peth sy'n dod o'r lein mae fe yn mwylo'r y mewnwr a Nathan Strong yw'n to a ddim cael gêm anner i fod yn deg iddo fe Savage ath y meddiant cynta Nawr mae'n gyfle i'r olwyr, y gŵr a sgoriodd y cais yn yr cyntaf, dadlwytho'n amserol, a bas yn wych o Geraint Lewis, y cyfle i'r Biller, cic a cwrs, ond mae Carter nôl yn ôl, dos na ddim dehangfa, oedd e dros y llinell y cwestiwn mawr, a'i sgrym bimp neu a'i ddechrau dwy ar higer. Sgrym bimp. Cic dda fyna, fel ni'n gweld mae dal ar dir y chwarae, cwrs o da fyna gyda'r ysgellwr. Fel ni'n gweud, Y gic wedi cael ei phwyso a mesur yn berffaith. Y cefnwr fyna, dim opsiwn y fe, rhaid war y fe, felly gymerodd e'r bel drosto, a nawr mae'r pwysau unwaith o ar Aberafan. Mae Beler wedi cael gêm digon defnyddiol. Mae wedi dangos sawl agwedd oedd o'n i, amddiffynol pan aeth Ricky Thomas bant. Mae wedi cicio yn defnyddiol, cic gosb ganddo fe, a gymosod yn gwrdd i'r Llodris. Felly mae wedi cael gêm na digon dymunol. Mae'r elyddion yn ymlaen fel haid erbyn hyn. That's fine. Mae Gris nôl mlaen, neu ar fi'n dod mlaen. Mae'r ddau Bris ar fe. Fydd na gorwynt yn y funed nawr os ddeith y ddoi ar un pryd. Mae yna waith adeiladu trefnus, taclus, pwrpasol. A mynd mlaen mae'n enw'r ysau. Dwi wedi yn hardd iawn. Dwi wedi yn atyniadol. Ond effeithiol, allwch chi byth agosod cwestiwn yn ei erbyn. Wayne Goodfield yn meddwl am eiliad fe mewn i helpu, ond yna ddau neu dri oedd hi ar llun y camera fyna. Nawr mae'n newid cyfeiriad, Gareth McCarthy! Nawr mae'n wario ffordd, nawr allan nhw drefnu taith i Gaerdydd am y ffeinal. Gareth McCarthy, a maswr a'r cais yna sy'n mynd a bod y pryd os bosib. Mas o gyrraedd, Aberafan. Ie, ddangen o'na ar Pontypridd, a oeddi o'na wedi torri calonnau Aberafan nawr. O fel ni'n gweld, mae Cathy fyna, hanner ffug bas, a'r mewnwr yn methu datlo fe. Meddiant yn dod yn gyflym. Ffug bas, a bant y fe. Ond beth oedd yn ddiddorol cyn hyn, oedd na symudiad, a wna gyd ar yr ochr agored, dilyn nhw rownd y sgarmes rydd, pigon o'r gwacter a mewn a fe, a na beth nilodd y cais na. A fel ni'n gweld, dim ond y diwedd wylo ni fyna, ond y maswr yn mynd i darllen gêm. Symud le oedd yr amddiffynwyr, mynd i'r ochr arall a creu y cyfle. Mae'n ni'n sôn am y gŵr yma. Mae wedi gwneud cyfraniad sylweddol i'r gêm, Christian Beler. Wel, allwch chi bethau cic, bethau cael cic llawer mwy anodd na hon. A'r gwaith camera yn berffaith i chi. Chi'n gwybod yn union sut bod i ddim yn gywir. Drawdwch chi, Gwyn, am y cais yna. Wel, beth oedd yn tynnu sylw, wrth gwrs, yn symudiad hwyr McCarthy fel maswr. Mae'n llygadu le mae'r gwacter. Mae un symud yn sylw pa mor araf. Does neb wedi ymateb eto i Aberafan. Dim ond yn y diwedd, a wedyn mae'n opsiynau tu fewn a tu fas. Mae'n cadw'r bel ac yn plymio drosodd. Ball left is